Паддзахадон хӕххон аграрон университет бӕрӕг кӕны йӕ 100 азы юбилей. Цӕгат Кавказы рагондӕр ахуыргӕнӕндоны рауагъдонты нымӕц 85 000 адӕймаджы у. Уыдон се ппӕт дӕр сты хъӕугӕ специалисттӕ. Фыдӕбон кӕнынц ӕрмӕст нӕ республикӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма суанг фӕсарӕнты дӕр. Университеты къӕсӕрӕй рахызт бирӕ зындгонд адӕм, ахуыргӕндтӕ, бӕрнон кусджытӕ. Ныртӕккӕ дзы ис 10 факультеты, ахуыртӕ дзы кӕнынц 6000 адӕймагӕй фылдӕр. Университеты иу хай ма у колледж, уым зонындзинӕдтӕ исынц 100 студенты. Ныридӕгӕн аграрон университеты кусынц 44 наукӕты докторы ӕмӕ 175 наукӕйы кандидаты. Аспирантурӕйы ахуыр кӕнынц 65 адӕймаджы. 2015 азӕй нырмӕ райстой 102 патенты се рхъуыдыгонд ӕрмӕджытӕн. Университеты кусджытӕ архайынц ахсджиаг национ проект «Наукӕйы» дӕр. Ацы аз сӕ бӕрӕгбоны кадӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны цыдысты кадджын мадзӕлттӕ ӕмӕ равдыстытӕ. Уымӕй уӕлдай ма зонадон-практикон конференцитӕ, семинартӕ ӕмӕ сӕрмагонд лекцитӕ. Суанг ма университеты историйы чиныг дӕр рауагътой.